Gruff, dyn ni'n edrych mlaen i weld ti ar Mehefin y degfed, Gŵyl y Llais yn Nghanolfan Mileniwm. Be all ni ddisgwyl o'r noson? Dwi'n mynd i fod yn canu fy record hir newydd Babelsburg. Dwi'n mynd i roed ymarfer ynganu fo, achos dwi'n gwybod sut ti fod i ddweud o. A fydd yn berfformiad unigryw, dyma'r unig tro fyddi di'n perfformio gyda cerddorfa o'r maint yma, ie? Ia, nath yr hwyl ffafr efo fi mewn ffordd drwy rhai'r gerddorfa ar gael ar gyfer y record hir. Hefyd, a wedyn, bydd yr unig dro bydd pawb nath chwarae'r record yn rhannu llwyfan. Mae union yr un gerddorfa sy'n ar y record, a wedyn, di hynny ddim wedi ddigwydd eto. Dwi'n wedi gwneud, ia, felly fydd o'n eitha unigryw. Mae'n wych bod yr rwyl yma'n digwydd yng Nghaerdydd. Mae'n rwyl uchel geisio lot o berfformiadau unigryw fel di'n digwydd. Pwy arall sy'n sefyll allan i ti o'r rhestr Lenny Gruff? Wel, mae Patti Smith yn neidio allan, achos mae'n hollol anhygoel. Ac wrth gwrs mae o dres Gymreig, felly mae'n cynnig synwyr. Dod adre? Dod adre, hi. Gafon ti am lleisiau sydd wedi dylanwadu arno ti dros y blynyddoedd? Dwi'n gwybod lot o bobl. Fatha, dwi'n mwynhau gwrando ar Neil Young a Lou Reed er enghraifft sy'n ar y wal fan hyn. Dwi'n meddwl, gen pawb i lais, ac yn y fi lais, beth o'n i'n cystadlu yn X-Factor sy'n allan yn y rownd gyntaf. Dwi'n methu canu mewn ffordd gonfensiynol, ond mae gen i fy llais fy hun.